seguiros en Instagram, algo fuerte que es los 7 pecados. ¿Usted está preparado? Estoy preparado para todo. Dibuje, maestro. Amigos, 11:53, los 7 pecados en Perros de la Calle. Un hombre, una verdad, una lucha. 7 pecados. 6, 8. ¿Le estás cargando? 7 pecados en Perros de la Calle. Buenos días, ¿cómo están ustedes? Y Por aquí, favor, buen con la día. alegría de traerles, destaparles los ojos. Esa es la idea, sacarle la venda. Traernos verdades. Quitar el velo. Sí, señor. Y por eso hoy vamos a tener un Tenemos tema... un invitado, Ah, no lo había visto. ¿Qué tal? Vamos a traer un tema que realmente despierta odios y solamente odios. Porque no hay Odios amores. y odios. No hay amores. A Ok. ver. Los peores vecinos. No, me encanta. Tengo mucho para hablar. Tengo mucho para hablar. Amigos, no quiero perder más tiempo. Número... Puesto número 7. A ver. El arreglatutti. A ver. Vos estás esperando toda la semana para poder dormir, ¿viste? Llega el fin de semana, muy bien, vos decís, hasta no El pongo la sábado alarma. duermo hasta las 4 de la tarde. Sí, señor, que cuando me despiertes, sin alarma, Me nada. despierto el domingo, mirá lo que te digo. Él no, él está esperando el fin de semana para hacer arreglo, justamente. ¿A qué hora? Y casualmente a las 7:15 se arranca. No, y, de la mañana. y justo, siempre los arreglos son contra tu pareja. Siempre. Siempre. Él sí, y siempre arranca por el de tu lado, no es que va a arrancar por uno. Igual vos no sabes si es tu pared, pero suena como si ¿Me estuviera. explicás esto? ¿Me Sí, explicás es esto, verdad señor? que no, parece que está del otro lado y capaz que es otra. Son boqueteros, parece que en cualquier momento pasa a tu cuarto. ¿Me explica esto? Sí. ¿Por qué si yo vivo en el cuarto A, siempre se le rompe algo al del cuarto B y nunca al del octavo C, ponele? Porque siempre al que No, está al lado. El del octavo C le está rompiendo los del octavo B mientras tanto. Claro, siempre ese vecino está. Y además le entra al martillo. Tac. A esa hora, y vos decís, no, igual ya para. Y cuando vos crees que ya paró, el taladro. E incluso máquinas que vos no sabés que existen. Vos decís, ¿qué será eso? Pues, estás incapacitado de manejarla, mucho menos de saber su existencia. Me pasó con mi vecina, yo vivo en un contrafrente. Mi vecina de abajo, la que tiene el patio, Sí. lava el patio con una hidrolavadora que hace un ruido. Bueno. Me parece una central nuclear. Pero lo hace aparte de los fines de semana, por supuesto. Sábado de la mañana arranca. Exacto. No. Obviamente este tipo no es un especialista, no es que es un carpintero que labura de esto y lo va a resolver en 2 minutos. No. El tipo es un burro, como vos, pero vos qué haces, llamás a un especialista. Él no, él cree que sabe. Entonces está días enteros, horas enteras haciendo esto y hasta volver a empezar con otra, porque nunca terminan las refacciones. Claro, sigue el sábado que viene. Puso un estante, claro. ahora, salió bien el estante, ahora voy por todo. voy por todo. Sí. Minujín, ¿usted vive en PH? ¿Vive en una No, casa? ahora vivo en una casa, pero viví mucho tiempo. Tiene mucho el tema sí, vecinos. Sí, ahora tengo vecinos, pero viví mucho tiempo en departamento y me pasaba exactamente eso. Me acuerdo que una vez hubo un vecino que hizo una biblioteca y tardó como si te dijera 2 meses y medio. Y los fines de semana ya lo tenían. Todos los fines de semana me tomaba. Lee por el iPad, hijo de puta. Era tremendo. Excelente. Vamos muy bien con los 7 pecados, los 7 peores vecinos. ¿Con qué seguimos? Puesto número 6. El garallero. A ver. Suele ocupar la entrada de tu auto, o sea, tu entrada con el auto de él, generalmente, pero jamás le hagas lo mismo vos a él, no se lo hagas, porque te deja un cartel con alguna queja, vecino, donde está pintado amarillo el mío. Esto para los que tienen casa. Sí, o también para los que usan cochera abajo, Eso mismo. que el tipo, Claro. viste, viene un invitado y dejarlo de que total él va a venir tarde. Y aparece vos, viste, lo viene a visitar alguien a él, y le dice, déjalo en la cochera ¿Sabés lo de... que hice una vez? Sí. ¿Sabés lo que hice una vez? Me ¿Qué? dejaron en el edificio, ¿no? Donde digo yo. Me dejaron el auto en mi cochera. Claro. Yo llegué a 1 de la mañana un día, Sí. lo que hice, lo dejé atrás de ese Ah, claro. y me fui a dormir. Y no lo puedo sacar nunca. Bueno, generalmente si vos lo buscás para que lo corra, al que te está tapando la entrada o al que te lo dejó, no lo encontrás, no sabés quién es, o si sabés quién es no aparece, tocas el timbre no está, pero cuando te vuelve siempre te dice, no, perdón, te pone cara de emergencia pone.
que no es verdad. Ese soy yo. Te actúa una emergencia y perdóname, no sabe lo que me pasó, me atrasé porque, y ahí te pone una excusa acorde al momento. Pero este es el puesto número 6 de los peores vecinos. Excelente. ¿A usted le pasó lo de No, ahora yo- lo hice yo. No, Le quiero pedir a ver. disculpas públicas a ¿A Cintia, quién? mi vecina de al lado. Que, no, a veces me pasa que yo no tengo entrada de coche ya así, entonces dejo el auto, pienso siempre, no son 2 minutos, 2 minutos No bajo, son 2 agarro el minutos. celular y me cuelgo con algo y después, che, perdón. Yo tenía- Y hago la Odio, es excusa uno de los esa. peores vecinos, Juan Minujín. Nunca lo tengan de vecino. Despreciable. Yo te digo, yo tenía en un momento un garage que era lo peor, que era con un montacarga. Oh, Entonces había un primer piso donde había no, lugar no, para no. dos, uno atrás de otro. No, no. Y ¿Tenías abajo- ahí el de adelante? Y yo tenía un Falcon. Aprendí a manejar con 6 un meses, Falcon. 6 meses para sacarlo. 6 meses para sacar todo. Y además a veces estabas durmiendo 3 de la mañana Y te tocaban el timbre. y te tocaba el timbre Ay, como Dios. sacame el auto que lo tengo atrás y No, no. ahora No, era no. lo peor que te pasó No, en ¿No la dejaban, vida. ¿No dejaban las llaves para que lo saque cada uno? No, nadie más Falcon, no. ¿Quién lo sabe? No sacás el Falcon. Siga, Gabriel, ¿con qué seguimos? Puesto número 5. El fiestero. El fiestero son divertidos, son geniales, están llenos de amistades, pero no se hace el vecino, porque ahí fuiste. El fiestero todas las noches tiene algo que festejar, todo se convierte en tortura, no solo los fines de semana, cualquier día él te hace una fiesta y escuchás a las 3 de la mañana, 2 de la mañana, risa, gritos, cantos, Sí. no cantos que van subiendo su volumen a medida que el alcohol va vaciándose. Y nos dieron la 10 de la y hasta vos vas viendo que se te hace la hora de despertarte y siguen de fiesta al lado y todos los días tiene alguna fiesta que no lo podés creer, pero bueno, el fiestero es así, guarda con estos si los tenés de vecinos. A mí lo que me pasa es que hay gente que no sabe hacer una fiesta, porque si vos decís, es una vez que, bueno, una ocasión Claro, especial. un sábado. Exacto, Claro. pero no podés estar todo el tiempo. No. No, es... Usted, Minujín, era No, hacer fiesta, fiesta no. Fiesta no, también no tenés por qué entrar en los 7. No, hago fiestas, pero les aviso a los vecinos. Exactamente. Y además es 1, 2, 3 por año, no Si es que haces una fiesta tenés que invitarlo al vecino, o tenés que advertirle, decirle, che, voy a hacer una fiesta, si querés pasarte y si no, bancame hoy. Sí. Pero es una vez, no es hago Sí, la fiesta no es todo el impunemente. tiempo, no. Excelente. Otro. Puesto número 4. El cortamambo. Este es todo lo contrario al anterior, ¿no? O sea, no soporta que hagas el mínimo ruido. Un cumpleaños Nada, y toca, che, nada. policía, Sí. denuncia. Ya está, o sea, haces, estornudás y te golpeas. Mi vecina. Mi vecina es eso. Pide una reunión de consorcio porque a veces se escucha música. Sí. Pero para esa persona, vos vivís escuchando música fuerte y vos capaz que estás escuchando chill out. Tranquilo. Sí, Pero reunión de consorcio, ya me quiero quejar de este señor que escucha música. Bueno, y además, claro, llama a la policía por cualquier asunto. Por cualquier cosa, sí. Porque tu perro ladró 5 minutos, ya está llamando a la policía. Acá están maltratando animales. Vengan. Eso es el cortamambo. Pero ¿Cómo la, le gusta la llamar a la técnica es policía? buena. La técnica es buena porque se te hace el lugar de la intolerancia muy alto. Es como, Claro. como el del cine que se sienta, apenas se escucha algo y dice, shh, te podés callar por favor, todavía no arrancó y ya arrancó. Pero vivís. No, pero es una vivís- tortura. Es una tortura Claro. vivir con una persona así. No podés vivir, no podés vivir. Mi vecina está obsesionada con el ruido que hago con la puerta cuando la cierro, porque no tiene burletes ella, entonces se genera como una especie de mini aire que hace que cuando yo cierro la puerta golpee un poquito la de ella. Ah. O sea, yo cierro la puerta y se escucha desde adentro, desde el fondo del departamento de ella. Sí. ¡La puerta! No, en serio. O sea, ¿qué querés que haga? ¿Querés que abierta la puerta del departamento? Le pongo una puerta corrediza giratoria, ¿qué querés que haga? Claro. Totalmente. ¿Qué más? ¿Cómo seguimos? Llegamos al podio. Al Puesto podio, número el podio, 3. Podio, número 3, dale. El Masterchef. Este vecino debe cocinar bárbaro. Vos lo suponés porque Pero eso es bueno. todos los días te perfuma tu casa con los más variados olores. Tiene, fíjate que este vecino tiene una enorme preferencia por el ajo. Evidentemente le gusta, y la milanesa bien fritita, bien frita, mucho aceite. Encima tanto le gusta la cocina que arranca tipo 7, ya para dejar la comida para todo el día. 7 de la mañana, vos te levantás con ganas de tomar un café con leche y vas regurgitando un olor a milanesa. Regurgitando. Sí. Yo aprendí esa palabra ahora que tuve un hijo. Claro, el puchero del chef de al lado que te hace sentir que venís a un restaurante del barrio chino.
Viste, el tipo 7 de la mañana ya está preparando la cena. Excelente. Y la deja en la heladera. Y te digo algo más. Y te la deja dentro. Hay un agravante que es Sí. el que no tiene parrilla y compra una parrilla de balcón. No, ¿Viste? Que es como, no sé por qué. Sí. Es como, está en el límite. Señor, claro, está en eso. Y además, como se cree chef de verdad, no te vas a hacer una parrilla en el balcón con carbón. No, leña, viejo. Que quede el olor 6 meses. ¿Entendés? Totalmente. Toda la vida vas a sentir Sí. este asado que hice. Cebolla. Pasa que el peor punto de ese vecino es el pescado. Ah, El pescado te llena el edificio entero de olor. En Pascuas es una cosa que no se puede pasar. Claro, totalmente. No, Sí, no, sí, no, sí, directamente mudate. En Pascua andate. Hay que tomarse de ahí. Totalmente. ¿Qué más? Nos vamos al puesto número 2. Puesto número 2. El infumable. Si lo saluda, porque lo saluda. Si no lo saluda, porque no lo saluda, siempre tiene una cara de orto para devolverte. Es increíble. Abrí la puerta del ascensor, ahí está. Vos que te propusiste arrancar el día con todo. Pumba, la cara de culo de tu vecino, tu desgaste mental de pensar, lo saludo, no lo saludo, me va a contestar como el orto. Esto me pasaba con Jimena mucho cuando yo trabajaba en Basta. ¿Qué le digo? Le comento sobre lo lindo que está el día, lo feo que está el ascensor, que está sucio. Ya no sabes qué hacer, hasta casi que le tenés miedo. Porque es increíble, siempre, pero siempre te lo cruzas. Porque aparte parece que estuvieran como en sintonía. Y sos capaz de retrasar tu llegada. De hecho, a veces, si lo ves que entra a tu edificio, te quedás esperando un ratito afuera. Que él suba solo. ¿Entendés? No querés subir con el ascensor. Pero él siempre está ahí para clavarte su cara de ojete y cagarte el momento. Siempre. No te puedo creer. Yo soy muy de hacerme cargo de la mala onda de los otros. Así en la convivencia. Como hay uno mala onda, no es conmigo, pero me hago cargo y le hago un chiste. sentí que sos vos, Sí, ok. como que trato de... Yo fui muy mala onda como vecino. Pero porque no quiero generar empatía, no quiero ser amigo que me salude, no quiero en mi casa. Pero Me ahí pasa no, eso. hay un margen de educación mínimo que es, se devuelve el saludo, no se pone necesariamente cara de extremo culo. Claro, tenés que saludar al ¿Mi vecina vecino. es la misma de la puerta? Sí. No escuché su voz, salvo para gritar la puerta hasta ahora. Siempre que me la cruzo, o sea, lo único que sé de su voz Le es decís, eso. hola, buen día. O sea, no sé si sabe decir otras palabras que no sean la puerta. Le decís hola, buen día, Digo, ¿qué pasa? Hola, buen día. Es Pasa tremendo. caminando, ubicás cuando pasás caminando digo, muy tarde por Retiro, ponés, tenés miedo de que te choreen y como vas medio mirando para abajo, como queriendo esquivar la mirada de todo el mundo. Sí. Esa es mi vecina. O No, sea, claro, claro. pero, horrible. que te pasa por al lado como diciendo, ay, qué asco que no me toque, por favor. Sí, Como sí, te sí, gusta sí, con sí. esa carita. Sí, sí. Impresionante, pero amigos, llegamos al puesto número Ay, ay, 1. Puesto número 1. La actriz porno. La actriz porno. Sabía, iba a venir, Tiene tenía que sexo venir. Sí, toda señor. la noche. Sí, Toda la Gabriel. noche tiene sexo. Es muy perturbador. Se entera todo el edificio. Pero estos Todo son- el ¿no son edificio. los peores vecinos? Sí, sí, sí. No estaba mal. Que no. Sí, ¿No te sí. Sí, gusta? Ah, a vos no. te encanta. Vos No estás está viendo con vos, Netflix, ¿eh? estás escuchando cómo está con otro y vos estás viendo Netflix por Claro, cuarta vez. Pero no te Stranger ratonea. Things. ¿No Vos- te ratonea? ¿Cuál- No sé, yo por ahí porque estoy soltero. Puede tener pareja estable. Ella siempre acaba. Todos los días llega el clima. O por lo menos eso aparenta. Porque los gritos es pero increíble. Ah, y además, si vos vivís con tu mujer, te obliga a la comparación todo el tiempo. Eso iba a decir. Te enfrenta Totalmente. algo a decir, nosotros no estamos haciendo nada. Eso es verdad. Si eso es estás verdad. en pareja verdad te es. sentís culpable justamente porque vos no desarrollás esa performance. Vos decís, no, yo no llego nunca hasta ahí. Entonces, claro, tu mujer te mira como diciendo, esta sí que es feliz. Claro. ¿No? No, Es terrible, es terrible. Y a ver, vos lo que decís, Cayetano, es muy lindo cuando no te pasa. Vos siempre decís, ay, ojalá me toque. Si toda la noche tenés una mina No, que está... no, no. ¡Ah! Puede ¡Ah! ser, Toda puede ser. la noche, ¿eh? Sí, No, puede no, ser. no, ¿Qué es no, eso? no, Te es como muestra una que tu- gata en celo. No, Te muestra que tu vida es una no, mierda. tremendo. No, y aparte es muy lindo cuando tenés hijos chicos, ¿no? Cuando tenés hijos chicos y es Y como... explicarles ¿Qué a le los chicos. pasa? como- Claro. Y aparte, o sea, ¿Qué no le sé- pasa a la señora? No, le duele la panza. Mi, ¿Qué le vas a decir? mi mujer en el departamento anterior donde vivía tenía una que no solo era eso, el marido también era así, o sea, los dos a los gritos, y se decían muchas cosas. No. Qué Hablaban hermoso. mucho. Era como, tomá, ¿te gusta así, mamá? Sí, dame más. Eran los gritos, era tremendo. Alguien pregunta, bueno, 40, 10 y 267, ¿te sentís identificado o querés opinar? Alguien pregunta, che, la vieja que tiene TN al mango toda la madrugada, ¿dónde va? ¿Viste? Hay gente que... La Bueno, tele pero eso es fuerte más también. específico. Sí, Sí, tele, el radio. fútbol, el sí. fútbol también. El fútbol para Te mata. sí, hombres que están al palo con el fútbol. Palo. Es que la son verdad 7 los pecados, ¿sabes? No, no, ya sé, pero nos Bueno, gusta un no poco podemos estar morir. 6 meses. Nos gusta un poco morir. Bueno, 40, 10 y 267 están explotando las líneas. Hola, ¿quién habla? Hola Andy. ¿Cómo andas, Matías. querido? ¿Todo bien vos? Bien, bien, bien. Contame un poco. Che, me siento totalmente identificado y tengo varios vecinos así. Y Ajá. a Gabrielcito le faltó el vecino hijo de puta. ¿Y qué? Pero, a ver, ¿a qué se Pero ¿por refiere? qué? Le valora poco No, la no, vida, no, qué lástima, ¿no? me suena Para que- que tengas una idea, yo me tuve que mudar de mi casa
porque tuve este vecino, el último que te nombré. ¿Pero por qué? Y porque vivía en un PH al fondo y nada, esta persona, un alcohólico, un viejo borracho, y que le molestaba todo. He llegado a tener más de 20 denuncias y me tuve que mudar a mi casa. Tuve que alquilárselo a otra persona y irme a alquilar a otro lugar. Qué buena onda. ¿Y qué le dijiste al nuevo inquilino de tu casa? Nada, ¿qué lo voy a decir? Todo bárbaro, ¿no? ¿Qué tal? Es muy tranquilo el lugar. Un barrio de 10. Claro. ¿Pero escuchó los 7 puestos usted? Sí. ¿Y el cortamambo qué le suena? ¿El cortamambo? Sí. Y podría ser vos, Gabrielcito, que me cortó ese mambo. Excelente. Me gusta Rodrigo, me gusta Rodrigo, uno que puede entrar de cortamambo, no quiere morir, pero me gusta lo que aporta. ¿Qué aporta? El que te grita los goles antes. Porque le llega antes. Es tremendo. Ponete HD. Juan, Ponete HD, te lo pago yo, pero me estás cagando el mundial. Colgate el cable mío, no le quiero pasa hacer una pregunta a Juan Minujín porque es muy importante. Vos en algún momento, porque yo capaz que ya nos escuchamos entre nosotros. Yo dije, apórtenme más que me quedé en bola, no llegué a 7. No, nunca. No lo dije, No, Juan? no, dijiste, estuve trabajando mucho en esto. 7 eran, Lo ¿no? laburé, no me jodas. ¿Dije 7? 7. O no dije menos todavía, No, 7. Gracias, Juan. Entonces, Ok. ¿para qué carajo me aportás? Si no te pedí. La verdad, Bueno, porque- póngase calma. Tenés ¿Sabes lo que me razón y te pido gustaría? disculpas. Entre los oyentes que están llamando en gran cantidad, me gustaría uno que reconozca ser él uno de los vecinos que hace malas cosas. Es difícil. Porque todos tenemos vecinos que nos hacen. pero- Hola, ¿quién habla? Hola. Querés la actriz porno, ¿no? La actriz ¿Cómo porno. andás? ¿Tu nombre? Hay una posible actriz porno. ¿Tu nombre? Todo. ¿Me escuchás? Sí, tu nombre. Ah, ¿qué tal, Laura? ¿Cómo andás, Laurita? ¿Bien? Bien, bárbaro. Bueno. Yo tengo el vecino que todos los días, sin excepción, 5:30 de la mañana, me martilla con la cama en la pared. Nadie grita, nadie nada, pero bueno, el señor claramente está todos los días haciendo algo de carpintería o no sé. Yo me levanto siempre a hacer pizza a mi hijo y bueno, Sí. me encuentro con este panorama y El mi marido- mañanero vendría a mi ser. marido durmiendo al lado, 5:30 más o menos. Pero ¿viste? martilla, ¿usted dice martilla a la mañana o A la mañana, 5:30, 6 de la Martilla. mañana. No, pero no, No, martilla es- fue metafórico. Es la cabecera de la cama lo que le rebota Claro, en la pared. la cabecera. Ah, se da bomba, una mala- se da Rebota en bomba la a la mañana. pared. La Yo pensé- perforadora, no más que. está hablando de sexo. Está hablando de sexo, Ah, Gabriel. no me quedaba claro. es el No quería percutor. decir que el tipo garcha todas las mañanas. Pero ¿Cómo le va? bueno, Buenas bueno, tardes. bueno. ¿Qué tal? Hasta luego. Un abrazo. Esa Chao, chao. metáfora tan fina. Muy bien. Hola, ¿quién habla? Hola, ¿quién habla? Hola, Sí, tu nombre. ¿qué tal? Silvina te habla. ¿Cómo andas, Silvina? ¿Entrás en los 7 pecados? ¿Querés morirte, aportar uno más? ¿Qué querés? Quiero aportar uno propio y denunciar a una vecina. Muy bien, denunciá primero a la vecina porque después morís, dale. Tengo una vecina que hace como una especie de combo. Primero es la que no te saluda, si haces una fiesta te viene a romper la puerta y ella todos los jueves se junta con un pibito que podría ser el hijo, pero a cantar a todo pedo tipo karaoke. Ay, el estudiante de música. La El estudiante de música, le dejamos una nota y respondieron eso. Estamos haciendo un curso de karaoke como dale. A todo Para pedo. cerrar, obviamente el jueves a las 3 de la mañana tengo la actriz porno. No. Genial. ¿Cuándo lo tiene eso? Jueves 3 de la mañana. Todos los jueves. Pero Los es jueves, posta, solo los jueves. pero es posta. Qué ordenado. Todos los jueves posta, ¿eh? ¿Y se escucha mucho? Bravo, te escucha bastante. Grabala y- Es bastante grabala y desagradable mandala. verla, te podés imaginar cosas horribles. Grabala y mándanosla, por favor. Cómo no, con gusto. Dale. Es más, le pedimos a todos los oyentes si tienen que nos la graben y nos manden, sería genial. Igual sos soltero. Sí, igual sos soltero. ¿Y vos en cuál entrás? La propia es, quizás no la mencionaron, pero podría sumarle, mi pareja escucha ahora ya por suerte no sale tanto, pero sale Cristina al aire y empieza a gritar, ¡vamos, Cristina! El kirchnerista, el vecino militante, el vecino militante. Sí, sí, Yo sí, tengo sí, uno al lado al revés. Que cada vez que habla Cristina, ¡hija de puta! También, que también, tenés que el ir presa, militante. la concha de tu madre. Es que es lo que se da. Vos vivís en casa, Gaby, pero en la guerra entre balcones es eso. La guerra entre balcones se da. Cuando hablaba Cristina en su momento había guerra de balcones en mi casa. Cuando juega Boca o juega River hay guerra de balcones. Como, ¡gol! ¡Callate, puto! ¡Era que te...! Bien, amigo, un abrazo. Dame otro 4010-7267. ¿Quién habla? Hola. Sí, Bueno. tu nombre. Buenas tardes. Claudia. ¿Cómo andas, Claudia? ¿Bien? Bien, todo bien. Contame, ¿en cuál entras o qué quieres opinar?
Y nosotros subimos a un cortamambo, estábamos haciendo en la oficina, estábamos haciendo un asado en la terraza, Sí. con música, no era demasiado tarde, ni nada, creo que era un viernes, Ujú. y de repente nos tiraron un baldazo de agua. No. Es el cortamambo violento. Es violento. Es el que tira agua. ¿Sabés que hay un cortamambo que vive en el edificio de acá al lado? Que algunas veces que se hicieron asados en esta radio a la noche, Sí. cayeron huevos. O sea, estás comiendo un choripán tranquilo, o sea, con música. Tira bajita, huevazo todo. del balcón. ¡Plá! Huevazo al lado tuyo. Qué contento. ¿Y qué hicieron? ¿Lo descubrieron al que tiró el agua? No pudimos, la verdad que los que estaban mojados querían ir, pero al lado es un edificio, entonces no se sabía, ¿De no cuál? sabés, Claro. no se sabía quién era y teníamos que andar, no sé, tocando timbres a todos, y aparte que es donde nosotros trabajábamos, bueno, lo que nos pareció es que tenían 1000 formas antes del baldazo, decirnos bajen la música, Claro. él sí nos podía venir a tocar Bien. el timbre a nosotros y decirnos algo, pero directamente... La violencia. por el Un pantalón, abrazo, un beso. Alfonso Burgos, tu cuñado, Cayetano, cuñado, dice, Alfonso. ojo, en el vecino fuma hierbas, te aromatiza todo el Ah, ambiente también. es con el- Qué lástima que hierbas, Camilita, sí, eso sí, no- sí, qué lástima que sí, Camilita sí, quede sí. viuda, ¿no? Sí. Qué lástima. Yo conté acá una historia una vez que no estuvo bueno, pero que hace, por suerte, prescribió, porque fue hace como 17 años cuando me fui a vivir solo, ¿sí? Estaba con una chica y había, ¿cómo se llama? Gaby, ¿cómo es? Cuando no es a la calle, pero la otra parte. Contrafrente. No, un pulmón de manzana. Sí. Ah, bueno, sí. Y se escucha todo ahí. Tremendo En mi el cuarto pulmón. daba eso, y una vez había un señor en una siesta y estuve con una señorita, terminó y se escucha ¡bien, Andy! Excelente. No. Me agarré una fobia, nunca más abrí la persiana. Por 2 años no abrí la persiana. Te juro por mi vida. Por 2 años no abrí la persiana. No te estoy jodiendo. Excelente. Te lo juro. Una conclusión Yo del lo vi señor en Minujín, ¿no? Una conclusión del señor Minujín de los vecinos. No, los vecinos sí. Para mí es difícil porque no lo podés prever. Comprás un lugar o te mudás y Claro, no sabés lo que sabés viene. que viene. Una amiga mía también vivió, mi amiga Nati, vivía en el PH de la muerte, que era con vecinos como el que dijo antes. Sí. Vecino que te Un puede loco, tocar un psicótico loco. que Sí, loco de mierda. dedica su vida, es como en el TEC cuando es destruir al ejército rojo. Su vida era desgastarla y todo y quejarse por todo, por la perra, por todo. Y se tuvo que mudar. Es que no le ganás por nunca. supuesto, Es que, cuando te claro. mudás y lo hundés, sos bárbaro. No, un barrio Por eso te tranquilo. puedes ensartar. Es muy difícil cuando compras. Decís, ¿qué Es onda? muy No difícil. le ganás nunca aparte a ese vecino, nunca. No, pues su vida es eso. Mi Si tío- 100% Si el del precio tiempo lo está usa. muy barato, sospechá igual. Si el precio está Algo muy barato, raro hay, ¿no? sospechá. Mi tío tenía un Para ver. tenía un prostíbulo clandestino en el edificio. Perdón. Con sus 2 hijas chicas. ¿Era tu tío? No lo tenía él. Ah. No. O sea, Zaffaroni. 2 pisos más abajo tenía un prostíbulo clandestino con señoritas que trabajaban las 24 horas. Y era como, claro, o sea, él No, subía, totalmente. él subía en ascensor con la hijita de 9 años. Amigos, ponele, y sí, no, está bueno. boludo, Amigos, te voy a decir algo. Blackjack, tenemos 19, pero pide uno más, último oyente, pide uno más. ¿Por Ya qué? había cerrado y por qué es así. Hola, ¿quién habla? Hola, Sí, ¿qué haces? ¿Tu nombre? Patricio, ¿Cómo hola. andás, Patricio? ¿Bien? Todo bien. Bueno, sos el último, dale, contanos. Mira, el tema mío es que yo tengo al lado de mi casa como vecino un centro de jubilados Sí. que todos los fines de semana hace baile, joda y los viejos dejan el coche en la puerta de mi casa. Bueno, pero ahí yo lo voy a defender al centro jubilado. Y le voy a decir por qué. Porque cuando usted se mudó, ¿el centro jubilado ya estaba, sí o no? No, lo hicieron después de 3, 4 años que me mudé Me cago. y resulta Está que bien, hacen banco. joda Mm. hasta las 5 de la mañana. Y yo a veces me dormí temprano, tengo que trabajar y ya cansado de pegar notas con escupida en los parabrisas, empezar a Pero, Pará. se cansó de pegar y ahora entonces ¿qué va a llevar a cabo? No, ahora pincho ruedas. No, esto llamar, Pobre el jubilado. termina como quemacoche basta, chao. Bueno, un pero abrazo, aparte, amigo. imagínate el pobre jubilado que sale de bailar. pobre Señores, jubilado, no, 12:17 y este aplauso es por un lado para los 7 pecados y Juan Minujín que la rompió, La rompió y Gracias, recuerden, amigos. ¿cuándo arranca? El lunes. Lunes 5, este lunes que viene a las 9:15. 9:15, con Julieta le mandamos un beso, gran elenco, como se dice Juan, espectacular. Volvemos seguido, yo no sabía no habías venido, para mí había venido 3 veces por lo menos, en serio. 12:17 minutos en la ciudad de Buenos Aires, amigos, gracias. ¡Bien, Andy!